Ang tini media person rokno obo chwng kobongmani bisingtwi borok phai manjak phaimani bagwi hambai. Tai chwng thangnai bisingni simi chini Bhagwan Chaudhary Para Kha Thansa Club ni bisingtwi chwng tring bisi palailai thangma ba taklai bo haino chwng palai thangmanani abo hasteni lukurokno ang haino hai kobogo chwng bai baksa phaidi, norok bo chwng bai baksa gwdalwi chwng taklai bisi tring kaham khe thangmana bagwi. Tai baniya khlainai rokno bo haino kobogo chini taklai 20, 21 chwng baniya khlai manai tei chini tring khlai tongnai. Chini 20 tarikho tongnai chini chamung, chini hukumu mukumuni chamung chwng a dino phalnai, tei 21 tarik hwnkhe tring bisino chwng palainai. Tai chini oro chief guest wngwi phai manjak phainai chini ADC ni EM, chini Sir Runel Debbarma, tai chini Lephunga RD block ni BAC chairman, chini Sir Ranabir, tai 2 nong Mohanpur ni chini Sir Ratanlal Nath, chwng bono bo kobok khonai. Tai chini oro gana gini chini gas bottling tongo, bamboo park tongo, tai G Cube tongo, tai plywood tongo, chwng aborokno bo chwng bai baksa manjakna bagwi chwng borokno thangwi chwng kobogwini. Bo thaio wngjaknai tring? Chini obo wngkha kai Boro palaijaknai. Bhagwan Chaudhary village ni tai Bhagwan Chaudhary para ni wngwi yango chini gas bottling, yang twi khe bo nugo bamboo park, aboni tola ni kheto o chwng kaisa tring bisi palaijak. Secretary, president? Secretary khe Anup Debbarma, ar president khe ang sak phangno Uttom Debbarma, ar chini vice president Jyoti Debbarma, tai chini yango tongo cashier, tai chini oroni club ni sodosyo rok, chwng borok bai baksa no kha baksa khai chwng obo kok chaplaimani bisingtwi chwng taklai tring bisi kwtal no naithok khai thangnani obo chwng uansuk laijak. Uddog naharkha. Uddog naharkha. Chini o Lephunga RD block ni bisingo chini Bhagwan Chaudhary para ni chini Kha Thansa Club ni wngwi chwng taklai bisi bo haino tring khlainani thang tongo. Chwng semano thangnai bisi je tring khlaiwi chini hukumu mukumuni chamung rok khlaima hai taklai bisi rogo bo haino obo hai khe khlaima phainai tai phalnok o je kebo dogan na hinwi tongnai rok borok bo phaiwi chwng bai baksa phaiwi oro malai phai mano. Tai chini o Kha Thansa Club ni bisingtwi chwng joto tuk pare chwng bahai khe discipline no twiwi tai chini o ADC ni je chini EM songno chwng invite khlai man, obo chwng joto tuk pare chwng chesta khainai. Tai chini 2 nong Mohanpur ni chini Sir Ratanlal Nath, chwng bono bo kobok khorwi nainai, phai mankhe borok bo phainai. Aboni bagwi chwng jottoni sohojogita, jottoni phan nango, tai chini o gana gini, tai chini Tripura dophani borok rokno ang kwchar horo, norok bo phaiwi obono kaham khe chwng bai baksa phaiwi participate khlai pai manani. Tai nongni chubachu bo nango, tai jottoni chini mo wngkha kaisa hukumu mukumuni kaisa tring, obo wngkha chini bisi kwtal. Chwng obono jottoni kotor hwnwi chwng uansugwi chwng khlai laina thang tongo. Tai obo hai kheno chwng sara bosorno khlai thangnani obo hai khe uansugo. Koi tarikni salo wngjaknai bo? Chini tring nai 20 tarik bai 21 tarik. 20 tarik o wngkha khe chini culture ni chini hukumu mukumuni chamung no chwng phalnai. Erpore 21 tarik wngkha khe chwng tring bisi no chwng palai thangnai. Nini mung? Ani mung khai ang khai khoroksa chini o Kha Thansa Club ni president no. O ani mung Uttom Debbarma. Ang iko oborok bai no jotono gwdalwi chwng. Secretary, president ni mung? Secretary khe chini Anup, hwnkhe ani vice president khe Jyoti, hwnkhe yango tongo chini cashier rok tei chini sodosyo, chini club ni borok rok. Chwng obo hai khe mamano chwng thansa khai thangwi chwng palai thang manani. Hambai. সবাইকে ধন্যবাদ। মিডিয়া ভাই বোনদের শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। আমরা খা থানসা ক্লাব ভগবান চৌধুরী পাড়া লেফুঙ্গা আরডি ব্লকে আন্ডারে আসন্ন তিরিং বিসি কতাল 2025 পালন করতে যাচ্ছি ডিসেম্বরে 20-21 তারিখে। 20 তারিখে আমরা ফুড ফেস্টিভ্যাল হবে, আর 21 তারিখে তিরিং পালিত হতে যাচ্ছি। আমাদের চিফ গেস্ট থাকবে, অনুরোধ করতে আমাদের এলাকায় ইএম রুনেল দেববর্মা, BAC chairman sir Ranbir দেববর্মা, আমাদের এলাকার বিধায়ক তথা মন্ত্রী শ্রী রতনলাল নাথ মহোদয়, আমরা অনুরোধ করছি। আসার জন্য। আসার জন্য অনুরোধ করছি সবাইকে। আসার জন্য আমরা খা থানসা ক্লাব থেকে, আমাদের ক্লাবের প্রেসিডেন্ট শ্রী উত্তম দেববর্মা, আর আমি নিজে ক্লাবের সেক্রেটারি, আর আমাদের ভাইস প্রেসিডেন্ট জ্যোতি দেববর্মা, আর ক্যাশিয়ার কমল দেববর্মা। কমল দেববর্মা। এই এলাকার নাম কি? ভগবান চৌধুরী পাড়া, লেফুঙ্গা আরডি ব্লক আন্ডারে অন্তর্গত। এই এলাকার নাম? ভগবান চৌধুরী পাড়া। কোন জায়গা, ত্রিং ফেস্টিভ্যাল কোন জায়গা হবে? ত্রিং festival near bamboo park আন্ডারে। কোন পিএস অন্তর্গত? বুজংনগর পিএস। বুজংনগর।